tangte nali kilik haidet pulote kopisi kar benglora than ke claim ponchengji number 1 ke ni awas uthai por 2 article 244 ladak lapen union molok disoma okorjang tum boarding aba sai koson siklong na ima lapen ke elitum dak development keni ko la 1.5 বছর 3.5 বছর ane dolo ladak la mane ke ko tulam no hang sarkar ladak di fotaun koson ri pacheng tu an ken dolang ke chin thunang yedim ni tumta atom ni dak chana demokrasi ateng pen ke claim nang ji a keng kam an sejor et api anta jongsi government tum autonomous state nang pipedet pulotang te la ke nilitum Assam Assembly penseta nitum arpu CU debji la hello isti bangke la si la autonomous state hang bomhut ilitum la 6 schedule bangkapang tang thuji la pen a power kang butang ajakong kang butang anta ka selong thuji phansin nitum claim po la pen 6 schedule ateng angdeng pihini angdeng su proxy ateng pen aron kaselam ni council phan election ka pedo la pen voter list kaselam aron kaselam nang ji 6 schedule ateng pen la pen Guwahati High Court kipu ateng pen la kape chun vek je phan nilitum la claim po